Akhèrat laèn, ya Allah. Kaulâ ajunan ommat Muhammad nèka tarètan bhâkal maso'a sowarghâ macem tello'. Macem tello'. Sulusun yadkhulunal jannata bighairi hisab. Sè sapertelloan ommat Nabi Muhammad maso' sowarghâ ta' kalabân ètong-bitong, ta' kalabân èbâng-tèmbâng, ta' kalabân nya'-tanya'aghi, ta' kalabân èrus-urus, ètemmo la maso' ngacowet maso' ka sowarghâ. Terro, kan? Terro, sapa sè ta' terro, Pak? Kèng sengkana celleng molos, Pak. Èngghi, Pak, èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sulusun yadkhulunal jannata bighairi hisab. Sapertellon ommat Nabi Muhammad kènto maso' sowarghâ ta' kalabân ènya'-tanya'aghi, ta' kalabân ètong-bitong, ta' kalabân èbâng-tèmbâng, ètemmo ngacowet la dâpa' ka sowarghâ. Mandhârân lagi, Pak. Amin. Allahumma. Bârâmpa ommat Muhammad sè maso' sowarghâ tanpa hisab? Ta' jhâ' bânnya'an, Pak. Sakonè', mon aslina. Sakonè', Pak. Bârâmpa? Sab'una alfan. 70.000 coma. 70.000, Pak. Ta' ghenna' sakacamatan, Pak. Artèna mon ètoron ka aslina, ghu ta' mèlo orèng ten-tennan, Pak. Ta' èngghi, Pak, èngghi. Masya Allah, kèng hebatnya Nabi Muhammad, Nabina kaulâ ajunan peduli luar biasa ka ommat. Nabi Muhammad kènto asojud ka Allah, mator, "Ya Rabbi, mè' sakonè' ommat abdhina sè maso' sowarghâ ta' kalabân hisab. Jhâ' ommat abdhina bânnya', ya Allah, mè' namong 70.000, ya Allah. Parèng bhâi tambâ, ya Allah, Pak." Tambâna ta' ngècèr, no. Bârâmpa tambâna? Sè 70.000 kènto sadhâjâ bi' Allah èpadhâddhi imam, no. Tong-sèttongnga imam sè 70.000 nyambi makmum ghân 70.000-an imam, Pak. Buh, mè' aghâ' tegger rèng ten-tennan, Pak. Aghâ' mèlo ta' èngghi, Pak, èngghi. Amin, Allahumma. Pasèra imam makè, ulama. Ulama'an kaulâ ajunan, kènto bhâkal dhâddhi imam, tarètan. Mangkana, ta' langkong, pasèran? Syekhuna Khalil Bangkalan, Syekhuna Abdul Hamid bin Isbat Banyuanyar, Syekhuna Abdul Majid bin Abdul Hamid Bata-Bata, Syekhuna Ali Wafa Temporjo, Syekhuna Badruddin Nasruddin Penyepet, Syekhuna sadhâjâ para lu-ghulu. Thank you, ngghi. Syekhuna Hasyim Asy'ari Tebu Ireng, panèka sè bhâkal dhâddhi imam. Sè ngawal kas attas, Imam Syafi'i radhiyallahu anhum. Kaulâ ajunan neng bâbâ, bapa' jhâreng makmum, rè, Pak. Nyal pa', neng bâbâ, Pa'. Dhigâl sè pentèng maso' ka makmum. Mon èsoro dhâddhi imam, malarat, Pa'. Anè nyal pa', kaulâ ajunan neng bâbâ. Anapa? Iyâ makmum ta' kèra tanya'aghi, tanya'aghi bi' malaèkat, Pa'. Sè tanya'aghi sèttong, sèra pangawal è attas. Alhamdulillah. Ètanya'aghi bi' malaèkat, "Sapa rè?" "Syafi'i." "Dâ'emma?" "Ka sowarghâ'â." "Mè' bânnya'?" "Borongan." Borongan. Makè sè co' buri' maso'. Amin, Allahumma. Abâ' ghulâ bân ajunan mon èjhuwâl ècèran ta' paju, Pa'. Ta' paju. Abhâjâng, makè abhâjâng bâr-salèbâr pèkkèr, to. Ta' èngghi, Pa', èngghi? Mangkana ghulâ bân ajunan èjhuwâl ka rombongan dâ' ka Ghustè Allah kalabân èjhuwâl bân ulama, èjhuwâl bân para, asalkan kaulâ ajunan jhâ' cangkolang ka ghuru. Alhamdulillah. Jhâ' cangkolang ka ghuru, jhâ' cangkolang ka habaib. Insyaallah sampè' ka alam akhèrat noro' bunte', Pa'. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mon cangkolang ka ulama, cangkolang ka ghuru, berarti cangkolang ka Rasulullah. Pegghâ' bân Rasulullah. Kor ta' cangkolang, mè' polè rèng ten-tennan. Patè', Pa', maso' sowarghâ, Pa'. Èngghi, èngghi. Patè' maso' sowarghâ. Patè'en pasèra? Patè'en ulama, Ashabul Kahfi. Maso' sowarghâ, ulama maso', maso' kèya patè', Pa'. Patè'. Masa' rèng ten-tennan kala ka patè'? Ta' èngghi, èngghi. Allah, tapè patè' nè sè cinta ka ulama, non. Senneng ka ulama. Subhanallah, ulama asarèn 300 taon, ètoghuwi bi' patè', Pa'. Ètoghuwi bi' patè', Pa'. Bânnè saarè sè tèngghi 300 taon. Ètoghuwi bi' patè'. Mon rèng ten-tennan senneng ka ulama, lo, mangkèn ghâllu, Pa'. Ya Allah, ngèrèng kèyaè, Pa', kèyaèna sarèn-sarèn. Nyondori, Pa'. Arèya ta' mokka' dhukung, ko'. Alhamdulillah. Torè la, coba-coba. Rèng ten-tennan ngèrèng kèyaè. Pas kèyaèna sarèn, pokang sampèyan èghâbây bhântal bi' kèyaè. Kèyaè asarè, mulai pagi sampè' asar ta' ngèn. Insyaallah ta' kobâtèr, Pa'. Pas èkala' cèthègghâ kèyaè sabâ, kan. Nah, ta' betah, panèka patè' ngèrèng ulama, tarètan. Aperrang ulama, patè' nèka dhâddhi pendamping, Pa'. Ulama nèka èancan bi' rèng kafir, sokon patè nèka èkès-takès, Pak. Sampè' bellâ sokon patè, Pak. Dâpa' ka alam akhèrat, ulama nèka maso' ka sowarghâ, patè nèka rowa bunte', tarètan. Ulama maso' èsettop bi' malaèkat. "Op, ta' bisa, jhâ' malaèkat." "Ponapa?" "Kaulâ noro'aghi sè bâkto ka rowa." "Ta' bisa bâ'na patè." "Apa jhâ' ghâjâ' makè patè, kok." "Nè, nè, soko, bellâ, sampè' ghâbây kès-tangkès lambâ' jhâ' ghâjâ'." Èjâwâb bi' Allah, "Pamaso' malaèkat, jhâ' lang-lang, jhâ' lang-lang." Maso', Pak. Nèka ngèrèng ulama, ngèrèng ulama. Anapa? Karena kaulâ bân sampèyan setrom makènè', Pak. Èngghi, èngghi. Setrom makènè', kènè' setrom ècantolaghi ka setrom sè rajâ. Sèra sè jârèya setrom ulama, dhâbuna Allah, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Sè tako' ka Allah, cuman ulama. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sami molja, sè bhâdhân kaulâ mandhâr moghâ barokana pangajiân tèngghi pagi. Reng-sareng tèngghi bân ulama, alhamdulillah, sè nomer sèttong. Sè nomer duwâ', tarètan, maso' ommat Nabi Muhammad maso' ka sowarghâ ka'dinto kalabân hesab. Kalabân hesab, tèmbhângan, bitongan, partanyaan, wet-macowet, Pak. Tapè ta' nyèpper ka naraka, langsung ka sowarghâ. Kèng abit sè marèya, Pak. Berrâ' partanyaan, Pak. Berrâ' tèmbhângan nèka, no. Kèng ontongnga ta' nyèpper, ana', ma' ta' nyèpper, bânnya'an bhâghussa, tarètan. Alhamdulillah. Coma bâdâ ka'dinto ella' sampè' 500 taon, Pak. Bânnè sataonan, ora, ratosan, Pak. Bâdâ sè tellak 500 taon. Pasèra? Sapora, Pak, sapora. Orèng mèskèn bân orèng soghi. Nèka, Pak. Orèng mèskèn amalla 1.500.000. Bhâghussa, 500 jhubâ'. Sè soghi 1.500.000. Bhâghussa, 500 jhubâ'. Panèka ghâlluwân sè mèskèn ella' 500 taon, Pak. Ma' bisa, berrâ' dhunnya ka'dinto, Pak. Berrâ'. Mon omor sèttong, omorra bâ'na 70 taon, èghuna'aghi ka apa? Sèttong. Ngodâna bâ'na 40 taon, èghuna'aghi ka apa? Bâ'na èberri' èlmo, èghuna'aghi ka apa? Tapè mon dhunnya duwâ', "Min aina iktasabta wa ila aina anfaqta?" È dimma kakè sè ollè, bân è padâ'emma hasèlla? Berrâ', Pak. Berrâ'. Tapè ta' ponapa makè abit, jhâ' rèng ta' nyèpper, Pak. Kèng karo abit, iyâ, jhâ' marè senneng è dhunnya, to. Èngghi, Pak. Ta' langkong sapora. Orèng mèskèn ka'dinto kadhâng ajhâlân dâteng è pasar, kan. Jhâlân soko. Pas bâdâ tatangghâ lèbât. Aghi jhângan, Pak. Dâpa' kaseddhi'ân, pas mokka' kaca sambi makalowar cèthak, ngolok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kaadâ', Tè?" "Hi." Ngoca' atèna sè ghudhi karo, "Jhâ' sakèng èkèbâ mara ta' tèlesso." Ta' èngghi, Pak? Mellas, kan? Jhâ' la marè soghi dhunnya, to. Mangkana Rasulullah du'ana bânnè jâ-ghâjâ, Pak. Du'ana Rasulullah, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wa ahsyurni fi zumratil masakin." Ya Allah, paodi'aghi mèskèn, pamatè kalabân matè mèskèn, ghu'-lagghu' è akhèrat papolong bân orèng-orèng nèka du'ana Rasulullah. Kèng sampèyan mon pas entar ka compo', Pak, ka compo', pas mènta du'a ka kaulâ. Talako, Kèyaè, nyo'ona du'ana kaangghuy nyamallaghi, Kèyaè, kaangghuy tekka jâ. Pas nolèssaghi, Bi. Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wa ahsyurni fi zumratil masakin. Èbâghi ka sampèyan. Nèka, Pak, baca bân marè maghrib 11 kalè. Du'a ponapa? Du'ana Rasulullah. Kaangghuy mèskèn. Dhu, saporana, Kèyaè, saporana, Kèyaè. Ta' kèra endâ' sampèyan. Anapa ghulâ bân sampèyan sadhâjâ padâ terro ghâmpang, ha? Ta' èngghi, Pak, ghi? Alhamdulillah. Èyatorè, èyatorè, èyatorè soghi, Pak, èyatorè soghi. Islam kèto bangga mon kaulâ ajunan soghi. Anapa, Cètan? Sapora, ca'èpon ghellâ' tellat orèng soghi la 500 taon. Ta' sadhâjâna orèng soghi tellat, Pak. Mala bâdâ orèng soghi kèto ghâlluwân bân kèyaè. Bâdâ, Pak. Bâdâ. Ghâlluwân bân Kè Bunyanyar, bâdâ. Ghâlluwân bân Kè Tabata, bâdâ. Orèng soghi kèto. Orèng soghi sè konèng, kata-kata. Amin, Allahumma. Ghu'-lagghu' è akhèrat nèka kan bâdâ empa' rombongan, bu'-rebbhu'ân, Pak. Maso'a ka sowarghâ. Sèttong orèng matè syahid, duwâ' orèng matè haji mabrur, tello' orèng lambâ', empa' ulama. Panèka bu'-rebbhu'ân maso'a ka sowarghâ. Allah makon malaèkat, "Oh, malaèkat, èntarè ro." Aro mon ta' èntarè, atokar marèn ro. Èntarè, èntarè. Èntarè bi' malaèkat, tarètan, tanya'aghi, "Eh, Kamma, Kè? Jhân ghulâ ka sowarghâ'â, malaèkat. Napa lè ollèna sampèyan? Jhân ghulâ matè syahid. Aperrang bân kafir matè è lapangan. Jhân ghulâ mangkèn ka sowarghâ. Èngghi, kèng ghulâ tanya ka sampèyan. Ponapa, mal? Sampèyan sè pas tao jhâ' syahid ollè sowarghâ, tao dâri pasèra? Tao dâri ghuru dân ghulâ. È ka'imma ghuruna sampèyan? Bâdâ è budi ka'rowa. Pas ètapong bi' malaèkat. Nyorot. Kèyaèna ghi' bâdâ è budi la dâ' makadâ sampèyan. Ta' bisa cangkolang, sampè' kala makè ta' ollè cangkolang nèka, Pak. Nyorot nèka, tarètan. Sè nomer duwâ' ètanya'aghi bi' malaèkat, "Kè, sampèyan kamma?" "Jhân ghulâ ka sowarghâ." "Napa lè ollèna?" "Haji mabrur. Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah." Ghi, ghulâ tao, kèng ghulâ tanya ka sampèyan. Sampèyan sè pas tao jhâ' haji mabrur ollè sowarghâ, tao dâri pasèra? Tao dâri ghuru dân ghulâ. È ka'imma ghuru sampèyan? Bâdâ è budi, ètapok polè bi' malaèkat, Pak. Nyorot, nyorot, Pak. Lha, sè nomer tello' nèka, tarètan. Sampèyan kamma, Kè? Jhân ghulâ ka sowarghâ, malaèkat. Napa lè ollè sampèyan? Lambâ'. As-sakhiyyu syajaratun min asjaril jannah yatadalla aghsanuha ilal ardh. Lambâ' sèttong bhungka'an bhungkella bâdâ è sowarghâ, ranca'an noron dâ' ka alam dhunnya. Pasèra orèng sè andi' sèpat lambâ', berarti nèggu' ka ranca', kaulâ mangkèn dâpa' entar ka bhungkella. Èngghi, kèng ghulâ tanya ka sampèyan. Sampèyan sè pas tao jhâ' lambâ' ollè sowarghâ, tao dâri pasèra? Tao dâri ghuru dân ghulâ. È ka'imma ghuru sampèyan? Bâdâ è budi karo. Lha, ghuru kèta pas kadâ', Pak. Kadâ' ta' langkong malaèkat. Napa? Ka'dinto santrè dân ghulâ, bahkan masyarakat dân ghulâ. Ghi, dân ghulâ saè morok ta' kèr-pèkkèran, ta' osa ajhâlân bâr-salèbârâ, masjid marè, madrasah marè, pondhuk marè, mosolla marè, polana ka'dinto lambâ' malaèkat, dân ghulâ la ngalana, ka'dinto saos makadâ' malaèkat. Kadâ' sè lambâ'. Nah, ding la mèmpè roma ghi' tingkat èghâghâ tadâ', Pak. Mobil tadâ', emmas kiloan tadâ', pèssè miliaran tadâ', sapè lèkoran tadâ'. Subhanallah, sè bâdâ ponapa? Sè cekka' ka masjid, sè katessa' ka roma. Sè bâgi ka rèng yatim, bâgi ka rèng randhâ, èsabâ' ka madrasah, sè katessa' coma panèka ghulâ pahacerrèng ghulâ bân panjhennengngan. Ya Allah, mènta èkasadhâka'a kabbhi lambâ', ya Allah. Ya, jhâ' la matè, Pak. Ta' èngghi, Pak, ghi? Nè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Tarètan sami molja, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mandhâr moghâ sadhâjâ amal kaulâ jhuwân ètarèma sareng Allah. Rèng Tennennan nè tamaso' orèng alhamdulillah sukses. Alhamdulillah. Kaulâ rèng Tambun, ta' ro'-noro' ka pasar, Pak, ta' andi' bâgiyân. Èkala' rèng Tennennan, Pak. Alhamdulillah. Ta' èngghi, Pak, ghi? Masya Allah. Padahal kaulâ tatangghân pasar, Pak. Ya, ta' tao ka èlmona. Ya, neng-enneng jhâ' ro'-noro'. Èkala' orèng sè andi' èlmona orèng Tennennan. Ta' èngghi, Pak, ghi? Alhamdulillah, masya Allah. Mandhâr padâ ètarèma kabbhi, Pak. Amin. Allahumma. Mangkana tarètan orèng lambâ' kodhu mèlaè atèngghi luar biasa, Pak. Anapa? La ghâmpang ngaollè ridhona Allah. Ghâmpang ngaollè husnul khotimah. Sabâb bâdâ rèng kafir, Pak, kafir celleng molos, cè' celleng molossa, Pak. Bânnè karo sakadâr kafir, sampè' ana' binè'na èkabin dhibi', rè, Pak. Tapè narèma salam dâri Rasulullah, èkèrèmè salam bi' Rasulullah. Dhing tao jhâ' èkèrèmè salam, ya, takerjhât, Pak, takerjhât, Pak, langsung maso' Islam, maca syahadat. Marè maca syahadat, Pak, matè, Pak. Ghi' ta' abhâjâng, Pak, matè, Pak. La, lobâr dhusana kabbhi, Pak. Ana' dhing yus-urus kèng lambâ', rè, Pak. Lambâ'.